Tökum við fyrir fundargerðir borgarráðs frá 4. júní og fundargerðir borgarráðs frá 11. júní. Þar undir er 25. liður endurskoðun fjárhagsáætlunar 2015 sem við leggjum til að verði vísað aftur til borgarráðs til frekari meðhöndlunar. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og við göngum til atkvæða þá málsmeðferð að endurskoðunin fari aftur til borgarráðs. Þau sem samþykkja það gefur merki. Það samþykkt. Við göngum til 16. liðar sem er fundargerð forsætis